Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ nɛ kä diaal Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Cɛ Kɛny. Nɛrɛ kɔn gua̱n diaal dä kɔn cɛn. Tëëkɛ din mi go̱o̱rɛ wä banɛ liŋ bä kulɛ wä kä jɔwdä min go̱o̱rɛ wä bä lat ɛn man nya Bo̱r Jiök. Nɛrɛ Bo̱r Jiök dä kɛɛliw kä Bentiu kɛn Pan Gak kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Cɛ Kɛny. Dee jɛ bo̱r dee malɛ dee jɛ bɔyɛ pak. Nɛrɛ dee jɛ mi car kɛɛliw kä a i̱ ɣöö kɛɛliw. Nɛrɛ yɛn diaal yɛn a i̱ ɣöö diaal ni gua̱a̱m mi te a i̱ ɣöö thi̱n. Ci yɛ nɛr kɛ ciöt kumɛ kä dan a i̱ ɣöö, a i̱ ɣöö bi̱bä. Lan ci Kuoth cuŋni cä la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Kuoth in caŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak kɛ diaal in te rɛydɛ. Guiɛ yɛ gɔɔydɛ bɛ rɔ liak ɛlɔ̱ŋ. Ni̱n ɛ ti̱i̱ kɛ ni̱n Kuɔth. Cɛ lat kä diet in da̱a̱n la wa jɔw nhökä päl kä mi tetdi mi kä ram mi cärä kɛ ɣä. Ca wä wi̱enɛ kɛ jɔw ko̱o̱r inɛn gua̱n tɛ̈r yɛ cäk. Ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛn ci juc ca duŋdan. Juc ca duŋ a i̱ ɣöö kɛɛliw. Kuoth Nhial cɛ wä la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Yɛn ɣa̱c ɣöö ni gua̱th diaal cia rɔ jiɛc cin wiaa kɛ wä nhiam. Kä ram mi nhiam mi dee kɔn la tɛth lɔaac ɛ Kuoth Nhial. Nɛ Kuɔth Nhial te ram mi thokda te baŋ rɛy döör. Wi̱cdɛ mɛ mɛ cɔal i̱ Marial Gatluak ri thokdɛ baŋ bi ŋän jɔwda kam nhial kɛ jɛn ni ciaŋ. Köö jɛn cieŋ ɛ cɛ lat. Mëë ciɛ dee mëë cɛ cuɔ̱ɔ̱k. Mëë ca kɛ bin dua̱c mac baŋ. Ni baŋ ila lar kɛ ɣöö ji̱n ila raan ɛmɛ dhil lɛm thok Nuäärä mɛ ko̱k ko̱k. Kɛ raan cieŋ ɛ jɛn i̱ bumɛ la biɛ kä jɛ bɛ mi jiäk lat biɛ pälikä bɛ mi jiäk lat biɛ pälikä. Cieŋ ɛ ci Kuoth Nhial kuɔl lɔcdu ram mɔ la ja puɔ̱t ɛlɔ̱ŋ cieŋ ɛ jɛn i̱ bumɛ kɛ ko̱r. La ja puɔ̱t. Marial Gatluak bi jieny kɛ tiek. General. Bi jieny kɛ tiek. Kɛ cu yɛ lar in wä kuoth dee wä Nuääri mi cak Nuääri. Dhɔl mi jɛ tɔ̱ gaat kä bia kä wä nööŋ. Jɛn ji̱ ram mëë tuɔɔkä kä cu Kuoth jaw bɛ ka̱m ni jɛ thuɔɔkdu thia̱knɛ. Nuääri ciɛ mari cakɛ Kuoth. Ɣa̱c ɣöö mɔ kɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial. Kɛnɛ ram mëë cɛ la tuɔɔk ɛ wut mi cɔal Riek Machar kä Nathir ɛ ci kɔn wä duɔl thi̱n. Ɛ cakɛ jɛ a ɣöö kui̱ kɛ ɣöö ca Nuääri bul cakɛ jiɔ mi̱th ɛ kɛ ri̱ŋ ran ca ran jiɔ tɔ̱ɔ̱cni kɛ man näk guur näk muɔɔr näk gatdu. Bi Kuoth Nhial ɛ ja̱ wi̱n kä Junub. Nuääri ya kul bi lo̱k tɔ̱ walɛ Salva Kiir tekɛ tet mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Junub. Canɛ diit ɛmɛ canɛ liŋ. Cɛ ji̱ kɛ cäŋ ruacdɛ walɛ. Ɛn mama muɔl diaal. Ɛn la nyuɔ̱ɔ̱r ɛ piny bi nyuur gua̱a̱m ɛ thieek kɛ ji̱ dhɔaar ɛ ko̱o̱k gaat kä diaal ka ko̱o̱r. Thilɛ mi tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɛ bi rɔɔdɛ biɛl. Jɛn puɔ̱ny nɛn ɛmɛni. Biak mal garä. Kuoth Nhial kɛn piny bär guic kɔn, mɛ yi dɔ̱ diaal rɔ maat kɛ kɔmɛ. Dɔ̱ diaal lo̱k ɛ Nuäär nɛy ti bo̱o̱r, lo̱k ɛ Nuäär ɣöö nɛy ti luaal, lo̱k ɛ Nuäär. A ɣöö nɛy ti ca lo̱k ɛ Nuäär. La cɔl cɛ tan kɛn ciaŋ bä rɔ wi̱i̱ buɔ̱m Nuäär a pany bi nɛ ɣi̱i̱ cu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Junub. Cɛ tan cɛ wi̱i̱ cɛ di luɔ̱ŋ kä woc. Ɣä buɔ̱m Nuäär a bɛ kä Kuoth Nhial cä rɔ da̱a̱ gɛrɛ cä dee cäŋ ɛn pay. Mi ɣɔw ba bi cäŋ lɛp ni lɛp i̱ pan. Amen, amen. Cä rɔ da̱a̱ gɛrɛ cä dee cäŋ ɛn pay. Mi ɣɔw thiaŋ bi pay lɛp ni lɛp i̱ thiaŋ. Jɛn a ku peŋ ni nɔnɔ jɛn gua̱a̱k go̱o̱rä. Ɛ la ɣöö buɔ̱m mɛ mi Kuoth Nhial a ka̱m kɔn ɛ ciɛ ŋu raan ben kä Kuoth in te nhial ciɛ ka̱m raan ɛ kɔn. Ko̱ mi raan i̱ guic jɛ ji̱n mi ji̱n i̱ gui̱ci. Dööri jɛn 104 ti gaat Junub. Ti nyieny kɛ döör mi cual i̱ Nuäär ni kɛ 2013 ma wal. Ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ca lɛ wä nyɔk kɛ jur. Nyieny kɛ döör mi cual i̱ Nuäär. Ɛ la ma ci din ɛmɛ dee wut kä wut mi cual i̱ Gatwec Puɔ̱ny Mar kä Kuɛrɛŋkɛ dho̱l ciɛn cɛp. Gatwec Puɔ̱ny Mar cieŋädan cɛ wä ɣän cä jiɛn cä wä kac ɣöö guɛ ji̱ cien ti di̱t. Tin däk dhɔr mi cual i̱ Nathɛr kä däk gaat Nuäär kä ŋuan ɛ Gatwec Puɔ̱ny Mar. Ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ wut mi cual i̱ Kuaŋ Cuɔr Alɛy. Ciɛ ram mi dee thia̱a̱c kä kɔn. Naŋ a gat wec puɔ̱ny ma̱r kɛ cɛy-tan kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ göökni. Kɛ cɛy-tani. Dee kɔn ɛ guic ɛŋu mɛ wä lɛl mɛ dan kä wec ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t mɛn di ciɛ kän Salva Kiir ɛ guɔ̱r ciɛ ka̱n ɛ yɛn ciɛ ka̱n ɛ käp. Ɛn ni jɛn go̱r wi̱i̱ yɛ yɔn ni tämɛnɛ. Ɣöö ba wi̱i̱ yɛ ba käp ba yɛn kä Jubɛ gua̱a̱r ji̱ a ɣöö diaal thi̱n ɛ gat wec puɔ̱ny ma lät ɛmɔni. Ɛ yɛ kua̱l lät ɛmɛ ɛ yɛn nɛy diaal ɛ tekä Kenya kiɛ ku tekä Uganda kiɛ ti wi̱c yeth. Raan Kuɔth Nhial mi ci rɔ ji̱ ɣöö ji̱n ram bi Nuääri luɔm rɛy wi̱c ɛmɔ bia guic yɛn Kuoth ca̱ŋ Nuääri ko̱ riɛmdu nɛmɛ daap ben ni Nuääri pa̱ny. Ciɛ riɛm Salva Kiir. Ala gua̱a̱th yio̱o̱ni cɛ thuɔ̱k. Cukɛ ben ni gua̱a̱th kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lat. Gat wec puɔ̱ny ma̱r ɛ jɛn cɛy-tani di̱i̱t kä kɔn. In go̱r ɣɔaa yio̱o̱ndan a däk ɛ bɛ da̱ŋ ni piny. Kɛ ɣöö bɛ wa cuöl ɛ nhiam wut mi cual i̱ Salva Kiir läŋ ɛ ja̱ ba gua̱a̱r di̱n. A muɔc gaat kä kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn ɛ ri ci jiäk ɛ näk Nuääri. Gat wec puɔ̱ny ma̱r. Kɛ ɣöö gaat kɛ ka̱ kä Australia. Kuɛ ci lɛ la̱t kɛ ɣöö nɛy diaal ɛ däk Jubɛ te min däk South Sudan te gaat kiɛ rol ɛ gööl. Kua gaat canɛ kua kɛ lɛ näk. Mi nhɔk Kuothɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ ji̱ luɔmdɛ bi dhɔr wi̱c yiëë wä nyuɔ̱th ciɛ bi gua̱a̱thdɛ wi̱c yiëë cinɛ wä nyuɔ̱th bia guic ɛ Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kɛ nɛ Kuɔth Nhial nɛ mɛ cok ɣɔ̱ Kuɔth Nhial ɛ bi dueer ram ɛ pen i̱ wi̱i̱dɛ ce̱tkɛ mi cɛ lat kä Icaya. Gaat te näk yɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär ci gaatkun kɛ leny. Gaat näk yɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär ci gaatkun kɛ leny. Ci gaatkun kɛ leny. Gat wec puɔ̱ny ma̱r ci gaatkun kɛ leny. Pilɛni diaal ɛ diɛn kɛ dhɔr Nuääri ɛn ɣöö bi Nuääri bɛ riak. Bi Nuääri can jiäŋä kä wut mi cual i̱ Salva Kiir bikɛ pɛn i̱ deerun. Bikɛ pɛn i̱ deerun. Bia ka̱n kɛ wal can ɛn kä Bol Mɛn mëëdan ɛn cɛy-tani diaal mëë cɛ kä nööŋ wal diaal mëë cɛ kä nööŋ ɛ Bol Mɛn ci bel ŋun ben gëë kɛ ga̱a̱k kɛ thiecɛn. Ŋäla ruac jɛ kä midia ɛn mama mual diaal Baibol ɛn ɛmɛ jɛn te tetdä dämɔni. Cɛ lɛ Kuoth mɛ rɔ̱diɛn ɛ gaŋä jɛn Kuoth ɛ gaŋä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär Kuoth cäkɛ mɛ cakä mɛ kä mi maar kɛnɛ guäär mɛ jakä ɣöö baŋä dap rɛy döör mi cual i̱ Nuäär cä döör dee kɔak. Baibol ɛmɛ jɛn nhiamdä. Ini yiëë gua̱n jiäkni bɛ röm kɛn Kuoth Nhial. Ini yiëë cɛy-tɛn bɛ röm kɛn Kuoth Nhial cän pal i̱ Kuoth baal pal i̱ ni Kuoth mi tëk. Mɛ gua̱n i̱ kɔn a cɔl mɛ dan i̱ Kuoth cäkɛ kɛ wäär bi di̱i̱t mi di̱i̱t bɛ bä raar. Cië wut in cual i̱ Marial Gatluak mi tëë mi wä Nuäär a dek la mɛ ruac i̱ thi̱n kɛ ɣöö ci Kuoth thokdä jakä tekɛ baŋ. Thokdä ya tekɛ baŋ. Ɛ ɣöö mɛ biɛ kän mɛ tet cuëëcdu. Mi nhɔk Kuoth dapä jɛ. Kä bi jiɛc yɛ tëk bi kuän ɛmɛ biɛ cam. Ala bi̱i̱ döör mi daan ci bi ruëëc wi̱i̱da kɔn Nuääri. Mi ni a gui̱ni ciaŋ. Gat wec puɔ̱ny mär mi jɛ lat i̱ ci la̱t. Mi jɛ lat i̱ ci la̱t gat gua̱a̱r. Kɔn ɛ kɔn ciëŋ bi cuk. Bɛ thuŋ ni deeru gurä kɛ thuɔ̱k bɛ thuŋ ni deeru. Mi jɛn i̱ wi̱i̱ la̱t kä Nairobi i̱ bia mi cä duŋ gat dee da̱k gɛtdan i̱ bia nyɔk gat gua̱a̱r bɛ thuŋ ni deeru. Bɛ thuŋ ni deeru. Gaat näk yɛn kɛ ti̱ni tekɛ kɛ riɛm. Kuoth ɛ cak kɛ ci lɔcdɛ wä jiääkni cieŋ nhial te näk yɛn ti yɛ det. Mi jɛn kɔm mi nyun nyun ɛmɔ ɛ ca lar ɛ nyumaar ɛn dan ɛn ɣöö mi jɛn kɔm mi jiääk ɛn a la ka̱m kɛ yɛ bi raar ɛ wä liɛk i̱ tiɛɛk kɔm mi kɛ ɣöö cam in riɛm gaat Nuääri ci Kuoth ɛ jakä nuɔɔr. Gat wec puɔ̱ny mär ca ji̱ ŋa̱c ɛ Nuääri diaal. Riɛkdu cɛ bi ruëëc wi̱i̱ nath. Kä yɛn nɛy diaal jiɛn piny la raar muɔc kɛ yio̱w ba jiɛ wä nyuɔ̱th gua̱a̱r ran. Ran Kuɔth Nhial bi nyuɔɔr kɛ yio̱w kɛ kɛn. Kɛ ɣöö cä ku ŋa̱c yɛn ɣöö dhɔl Nuääri ɛ tämɛni. Ci Juudɛth cɛ ku pi̱el rɛydɛ. Yiëë Juudɛth cɛ Nuääri diaal cɛ kɛ thiäŋ. Kɛ yiëë Juudɛth ram mɔ kɔk ni kuäär. Ba raan näk kɛ kui̱dɛ kä cu guut ɛ wa̱a̱ ŋu cu guut a ɣöö cɛ rɔ ŋak. Dhorkun ci kɛn bi gɔw. Dhorkun ci kɛn bi gɔw rim yɛn te ram yɛn kɛ riɛm gaat Nuäärä ci dhorkun bi gɔw. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci thaadɛ cɛ ben. Ko̱r ɛmɛ bɛ tɛɛrɛ bi Nyabo̱r jiök ba wee wi̱c ɔ kɛnɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛl mi nɛ wä jiäkni mal. Ini gua̱a̱m mi ci kɛ rɔ dɔɔny ciöök bo̱r ɛmɛ Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Mi dan yinu mɛ ŋuɔ̱n jɛ ka̱n wä bi ɔ cam Uganda. Go̱r kɔn ɛ kɔn bi kɔn ben mi rɛydɛ kɔn gat Junub. Junub mɛ dan mɛ ruacɛ ka̱n wä jɛn Salva Kiir bi ruacɛ kɛ run diaal. Dee kɔm na lɛ guäl a ram mi dɔ̱diɛn kɔn do̱r jɛn 104 dee kɔn ruec kä Junub kɛ kɔn gat Junub kɔn diaal. Thil duun dee lar ɣöö kap bi Junub kɛ derä. Nuɛri cia bi luäŋ ɛ thuɔ̱k. Duundɛ ji̱ ram bi gua̱a̱k wi̱i̱ yiëë nyothɔ. Bi ria̱a̱r yɛ cieŋ ɛmɔ ni kä mi nhɔk Kuoth ɛ wi̱i̱ yiëë bɛ rɔ ko̱l ɛ bɛ jiɛn ti Nairobi ca ji̱ gɔl a gua̱c cɛnɛ. Cieŋɛ da̱a̱ la lar kɛ nya Salva Kiir a dut i̱ jɛn i̱ nyam mi gua̱a̱ nya Salva Kiir a dut i̱ jɛn puɔ̱ny cɛn ɛ nhiam. Puɔ̱ny cɛn ɛ leny gua̱n kɛ cɛn. Ca lar rɛy riet ni Kuɔth ca wee jiath mi gua̱a̱ cɛ dee di jiäk dee kui̱th kä jiath mi jiäk dee di gɔw dee kui̱th. Salva Kiir mi puɔ̱ny cɛn dee gua̱a̱ ni nyaadɛ kä jɛn ɛ puɔ̱ny cɛn. Nyan a dut dee gua̱a̱. I̱ ca a duundan i̱ cɛ la dee jiɛk gat Macar i̱ ɣöö lo̱k Bol Mɛl ɛ wi̱c jeth. Kä puɔ̱ny Adut jɛn puɔ̱ny cin nhɔk wä ba wun mi cual i̱ ti Riɛk Macar i̱ dee näk. Tiɛɛn ni puɔ̱ny Adut. Adut ma wecɛ mɔ mi ci dööny ciök ɔ nyaat i̱ duŋ nhɔk Kuoth ɛ Kuoth dapä ci dee luny jɔk. Ci dee luny jɔk ɛ pi̱c. Ɛ ɣöö Kuoth Nhial i̱ cɛ ku lar ɛ ɣöö cärkun i̱ kɛ cär kɔ ci kɛn mät ci dee luny jɔk. Riɛm gan Junub diaal amäni ja̱a̱ŋni a gaat kiɛ näk dee riɛmdiɛn wä do̱n i̱ wi̱i̱du. Kɛ ɣöö ca ja̱ŋ thuk bä ciɛ nön näk yɛn tɔ̱ rɔɔdun. Kɔn nɛy la bee bä nak jɛ lia̱a̱ la duth ɛ kui̱dun. Mi jɛn ya ja̱k ɣöö guur i̱ wer kɛ wä go̱r wut ɛmɛ yɛn ɛ gat wec puɔ̱ny ma̱r bɛ do̱n i̱ wi̱i̱dun. Bɛ do̱n i̱ wi̱i̱dun. Bɛ do̱n i̱ wi̱i̱dun ɛ biɛn ɛn ɛ waŋdu. Yɛn wut mi cual i̱ Makuei Luɛth. Kɛ wut mi cual i̱ Kuɔl Manyaŋ i̱ jɛn i̱ cɛ go̱r i̱ kɛŋ mi cual i̱ Nuäär. Ɛ bi kɛ wut mi cual di̱i̱t mi cual Riɛk Macar wä thiec i̱ ji̱ ruac i̱ kɛ thok in diɛn kä ciɛ mi dhɔaara i̱ kɛn kɛ cam, män i̱ dhɔaara i̱ kɛn kɛ cam ciɛ ben kuɛn i̱ kɛ män ɣɔk dhɔaara. Kä nɛy di cual i̱ Nuäärɛ. Gɔɔyda min gɔaa. Kä walɛ dee ji̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱n weri jiäk kɛn mi cia gua̱a̱k kua̱n ɛn köö mi go̱o̱r riɛk, mi go̱o̱r riɛk ja̱a̱ni ɛ jɛn gua̱a̱k kua̱n. Ja̱ŋ Bargazal ɛ jɛn gua̱a̱k kua̱n cɛ ni kɛ ja̱ŋ ŋɔk ja̱ŋ ɛ ti̱i̱t rɛy Nueeri kɛ ja̱ŋ Buɔɔr kɛ ni di jiäk. Ni cɛ luɔt kä kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Kɛ ja̱ŋ ŋɔk ɛ jɛn käm kämdiɛn ɛmɔ ni kuäl kɛn ɣɔ̱ŋ nath, kuäl kɛn ɣɔ̱ŋ nath jɛn tëkɛ tëkɛ ja̱ŋ ŋɔk kä kui̱c kɛn ko̱r bä. Duŋdiɛn ruac in di̱t in nɛn kɛ thät ni thokdiɛn ɛn kɛ ruac. Kä cɛ lɛ ko̱r mɛ ŋäc kɛn ɛ cäŋ ɛ kɛn. Adut Salva Kiir ni mɛ liak ji̱ ji̱n gat i̱ gua̱a̱ jɛn ji̱n jiök in nhiam kä South Sudan jɛn ji̱n jiök kä ŋäc jiɛ ji̱n nyal. Bi nuɔɔri kɛ yio̱k kɛl ji̱n ji̱ tɔ̱ i̱ wi̱i̱ käp gaat Nueeri kä Nairobi. Bi nuɔɔri kɛ kɛ kɛɛl. Kuoth ɛ te nhial ɛ bɛ Nueeri liɛc kɔn cak ni Kuoth ci nɛn rɔ cak kärɔ. Ɛ ɣöö cia kulɛ tekɛ baŋ kɛ ɣöö jut dɛn ni ti ŋuan cikɛ gak rɛy Nueeri ɛmɛ pathɔr cikɛ a jut dɛn ni ti köök kɛ kɛ yio̱w. Ɛ ba ji̱ a jiök kɛ bɛr bikɛ pal kɛ ram bä na bɛ näk. Duer amä kɛn diaal a kuɛn wi̱i̱du ji̱n pathɔr mɔ pal ɔ kui̱ ran ko̱mi wɛ na näk ruun ɛ ji̱n ɛmɛ wec ɛ puɔth. Duuni ɣɔc cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn pathɔr diaal ɛ kä Jubɛ pal kɔn ni ɛ waŋ cɛy-tan pa̱ny. Pal yɛn ni ɛ cɛy-tan, ɛ cɛy-tan, ɛ cɛy-tan. Kɛ ɣöö thilɛ Christian mi dee pa̱k ɛ ci lɔcdɛ jiɛth. Raan mi nak kɛ ji̱ kɛ ɣöö ɣɔr do̱ru thilɛ mi yɛrɛ. Dee yi̱ŋnɛ kɛ ɣöö ɣɔr do̱ru. Cä thuɔ̱k thi̱n nɔmɔni. Ɛn tɛn i̱ la nɛɛni pan kä jɛ kä la video ti rɛw ɛ thil ti̱kini. Do̱r ɛmɔ kä kɔn Nueeri ɛ do̱r in diɛɛr ɛ li̱eth ɛmɛ mɛ nak kä kɔn kä riey nhial. Mi rɛw ɛ thil ti̱kini ɛ läŋu ɛ culture diɛn nyuɔth kɛ mɔni ɛ do̱r in diɛn kä kɔn. Mɔ raw kɛ na kä media thil ti̱kɛ. Kɛ nɛy di wa mi nak kɛn kɛ kɛn Nueeri ci cäŋ ɛ bak ca kɔn bok wanɔ kɛ riey nhial ci cäŋ ɛ bak ca kɔn bok wanɔ cikɛ Nueeri ni kɛ nɛy tɔ̱. Kiɛ kɛ ja̱ŋ ruac ni kɛn thok Nueeri ja̱ŋ la riäŋ kɛ ti la rɛɛt kɛ ŋa̱t ti la rɛɛt kɛ cak. Ɛ kɛn ja̱ŋ ni wa ŋäc thok Nueeri. Mi dee tɛth kɛ lɔcdan ma rap ɛ cieŋ tikɛ ni kä media kä man ni kɔn ka cam ni yili ɛŋu. Nɛ kɔn ka rɛy duaar gua̱a̱mɛ kä Pangak kä ji̱ keny inɔnɔ ɛŋu tɛth lɔcdan ɛ wä na rap kɛ jɛ rap ɛ jiäk ɛmɔni. Nyin culture i̱ ciɛ mar ca dee la̱t cäŋdan i̱ ci Kuoth Nhial mal nööŋ. Cɛ ci dhɔran tekɛ mal ni nak ci jɛn dhɔran. Mɛ dee lɔcdan ɛ tɛth ɔ bi wä ni kä media wi̱i̱ raw. Bi wä kä media tɛ party mi wa la̱t. Rɛy ri kä mɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kä party mi ciɛ ku la̱t yio̱k ɔ mi cikɛ jiäk cikɛ luäk dhɔran. Ciɛ da̱k kɛ̈k mi gɔaa bä kä ji̱. Yɛn panan diaal yɛ lo̱ŋ cieŋ ɛn ɣöö göörä yio̱o̱kun. Cäŋ raan känɛ ŋä yɔ̱ɔ̱t kä. Käm kuɔn dhiɛ tuar kɛ dhɔn Nuäärɛ. Ɣöö bi raan tuar ɣöö tëë thok duëël yɛn. Yɛn nɛy diaal tekä Nairobi kɛn tekä Uganda göörä yio̱o̱kun. Ti rɛy wec ɛmɛ mɛ cual Canada mani göörä yio̱o̱kun. Ti tekä America mɛ göörä yio̱o̱kun. Ti tekä Australia göörä yio̱o̱kun. Panan mi tuar mi dɔŋ lɔcdɛ ɛn gat Nuäärä. Mɛ rɛwdɛ ɛn ɣöö yɛn panani cäŋ tiɛm mi lo̱k yɛn ɛ kärɔɔdun ɛ walɛ ciɛ cäŋ media. Ɛ bɛ raan ɛ bä kä media kueth ɛ ŋa̱k ŋa̱k gaat kä bi yɛ luäk ɛ thuɔ̱k. Riɛk ɛmɛ ciɛ mari riɛkdan kɔn diaal cuarɛ guic i̱ riɛk ji̱ dhɔran ɛmɔ. Niɛn ma mi mual diaal ta̱a̱ kä Europe. Dee cu lar ɛ ɣöö bä cä kuäär nɛ cɛ jɛ kä thil bä lat ɛ kui̱ do̱rä. Kä ɣöö ta̱a̱ kä Europe ɛ gua̱a̱mɛ tiɛk dee dhɔr te dee wec. Tiɛk dee gaat rin te ɣä Pangak. Tiɛk dee gaat te ɣä Bentiu. Tiɛk dee gaat te ɣä Lɔw Nuäär. Tiɛk dee gaat te ɣä Ji̱käny. Mi thil ɛ thar cieŋ cieŋ ɛ ram mi cop. Cä la dee liak. Kɔn ɛmɛ ciɛ dhɔr duŋni liep thi̱n. Mi thilɛ kɔn thar cieŋ dee wec ku la ŋu la gɔɔydan ɛnɛ. Wec ca kɔn mi näk ɛ walɛ riɛl dee kɔn thi̱n ɔ ji̱ dhɔran dee wec a lat ɛ yɛ. Dee kɔn kep nɛ ba jiaak ŋuɔ̱t kɛn ɛn ɛ buɔ̱mdu tëë dee wi̱c dhɔr ca. Jɛn ɛ buɔ̱mdu thi̱n ɔni. Cuanɛ ka guic jɛ mi tekɛ gua̱ndan i̱ cikɛ ji̱ ko̱ ti gua̱a̱m mi gua̱a̱m mi tɔ̱ thi̱n i̱ ti gua̱a̱m mi gua̱a̱m mi cam mi kuäni thi̱n. Ala du la jiɛth. Kömi ci ciɛ mat rɔ̱t niɛn ɛ thil kuän ɛn dee kɛ moc kɛ kuän. Jɛ la lätdi. Nɛ Kuɔth Nhial. Guɛnyɛ dhɔran. Guɛnyɛ dhɔran. Ji̱ la du ala jiɛth mi tiɛ mi ci nɛn. Ciɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ te mɛ rɛy lɔw Nuäär ɛ te daan wä thi̱n kɔn diaal. Ini cieŋ mi la cieŋ Nuäärä ɛ te dee wä thi̱n kɔn cieŋ la thal ni kuän. Ɛ te nɛn kɛ thi̱n cä mɛ cuɔ kieŋ ɛ dhɔr ji̱ keny cu kɔn ɛ guil kɛ tet kɔn diaal kä cu kɔn wä la̱t. Mɛ yɛn yuɔ̱th diaal a yuɔ̱th malä ci la̱t diaal a dhɔ pat diet. Yɛn i̱ diaal a gua̱a̱ pat diet la̱t ɛ mi ce̱tkɛ mɛ daan ɛ ca la dhɔr ji̱ keny. Naŋ ka duel wal. Mi nɛy kuändi a luäŋ kɔn man mɛ Nuäär diaal. Kɛ community. Ɛ kɛ ci thil ja̱th. Ɛ ja̱th dhiɛ ro̱ŋ. Cuk thor biɛlikiɛn ɛ kä ro̱ŋ. Jɛ lat kɛ Kuoth Nhial kɔl no̱o̱ŋ ro̱l ɛmɛ ni kɛ jɛ. Jɛ lat no̱o̱ŋ Kuoth ro̱l ɛmɛ kɛ jɛ. Raan Kuɔth Nhial ci Yecu kɔn jiök ɛn mɛ cua ja̱l Juudä i̱ kä kän yɛ moc kiɛ bi̱i̱. Kä mɛ cua tekɛ juey i̱ kä kän yɛ guil. Kä mëë ca ŋä naŋ kä thiec ji̱n kän yɛ guil. Kä mëë ŋä rol kän yɛn a nyuɔ̱ɔ̱r cua kulɛ jiök kuäär cakɛ ji̱ nɛn ɛ. Cua mi ci lät kä ram mi dɔ̱diɛn lät ni jɛ käŋä. Lɔcdu a la jiɛth. Mi tëë mi ci nɛn kui̱ do̱ru. Ɛ bi̱i̱ duŋdu ɛ bi̱i̱ thop cä dhɔr bi lɔ däk. Kɔn weri guɛc kɔn te ni ɛ kä Yurop mɛ mi kɔn rɔ käp kɛ lɔc kɛl. Yio̱w dee kɔn kɛ jäk. Kä Mɛrkɛ mɛn ɔnɔ kɛ lɔc kɛl. Kä Australia bɔnɔ kɛ lɔc kɛl. Kä Canada bɔnɔ kɛ lɔc kɛl. Ciɛ mar ciɛ da̱c yo̱r thia̱k. Dee kɔn mi di̱i̱t luäŋ a jɛ ɛlɔ̱ŋ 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 a cäŋ juec kɔn kɛ tɛɛni. Kɛ Kuoth Nhial cɛ mi gäi na cɛ lat. Rɛy wi̱i̱n diaal i̱ kɔn mi thun aŋuan i̱ Nuäärä. Cäŋ ni a ja̱ŋ leny kɔn kɛ ŋuan. Kä cäŋ ni a tɛ̈ leny kɔn kɛ ŋuan. Ɛ ɣöö ci lɔcdan kulɛ mat kɛ kɛl. Tëë ni di ku support ni wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ tëëkɛ nyam mi wa ci ruac mi ciɛ lar i̱ Salva i̱ wut i̱ cɔal Riɛk Macar i̱ bɛ li̱w ni kä cɛ jɛn. Dee pakä di cɛ lar riet cɛ kɛ riet mɔni. Kä däman gat wec puɔc jɛn ɛ thuk na guamɛni. Dee riet ɛmɔ lar kɛ kɛn ji̱ dhɔaar kɛl tɔni. Tha̱ lar ɛ pi̱i̱ ɣöö Nuɛri kɛ ci jɔc. Jɛn anɛ kɛ kui̱dɛ. Ji̱n ci bi rɔn ci cal cot yɛ jiɔn ɣöö thurɛ nya ŋa̱t imɔ pɛlɛ cu jɛ jäl ba ja̱l. Ba ja̱l kɛ ɣöö näk ɛ Nuɛrɛ. Ba ja̱l kɛ ɣöö näk ɛ Nuɛrɛ. Ram mi jɛn ɛ gɛw Nuɛri juak ɛmɛ bi rom ni kɛn kɛn Kuoth. Ci bi rom ni kɛn kɛn nɛy, bi rom ni kɛn kɛn Kuoth. Manda bä yɛ bɛ ben media bɛ bɛ lar ɛn ɣöö wut i̱ cual Riɛk Macar ca bi loc Riɛk Macar luɔ̱nh jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ diet kä kɔn. Ram mi di̱t cieŋ tiɛm mi lo̱o̱k kä jɛ bini. Mi ciɛ ji̱ kä ciɛ support bini kɛ biɛtdu. Nyiɛ Salva Kiir wänɛ danɛ kɛnɛ jiɛ wä bɛ na näk thil ram la ja̱ la cual ni a ben di̱t. Wun mi kuɛɛr. Nɛnɛ dee kap nhial a gaat Nuɛri. Ɛ wut i̱ cual i̱ Kaŋ Jiɛc. Ɛ wut i̱ cual i̱ Put Dup. Ɛ kɛn tëë cua kam nhial ni Salva Kiir la guɔ̱r ka lath kɛ ba lath ni puɔ̱nydɛ gual kui̱c ɣöö lath kɛ ni guɔ̱r jiök puɔ̱nydɛ. I̱ bɛ na ben cam ni walɛ. Raan mi tin di̱t dee danɛ cɛ puɔ̱ny Salva Kiir ɛ go̱o̱r nɔ di cuth ni. Ɛn ɛ kuäär malä puɔth yɛ. Ba ben yön ɛ diaal tekä Nairobi ci rɔ jɛ kä guany ɛna. Yɛn Nuäär tekä Nairobi tɔ̱ni ti ca lɔcdu naŋ ɛ yio̱w yɛn Juudɛth ni diaal. Bia rom kɛ Juudɛth. Bi yɛ luɔrä kɛɛl kɛɛli. Kɛ yio̱w Juudɛth nɛ cɛ lɛl ŋukɛ cɛ ŋam rɔɔdɛ kɛ. Gaat kä bi wec a döny ɛ ciök Baibol ɛmɛ te nhiamdiɛn go̱o̱r ba diaal yɛn ɛ gör. Bikɛ jal ɛ Kuoth cak. Kɔ gat ni Marial bä cɛ lar ɣöö wut ɛmɛ mɛ cual i̱ da̱k kueth ɛ thil Kuoth mɛ tekɛ jɛ yaŋ Kuoth kɛn. Marial gulɛ Kuoth jaw bɛ ŋa̱c. Kä ni a riet ɛ cɛ la nɛk ɛ lɛpdɛ cu Kuoth cuŋni käm ni jɛ ni gua̱a̱ cɛn mɛ kɔ lar wän. Duɔ̱ɔ̱p mɔ ba duɔ̱ɔ̱p a i̱ ɣöö kɛɛliw. A i̱ ɣöö gua̱nh diaal bɛ rɔ jiɛc. Yini kui̱c bɛ rɔ jiɛc cɛn. Ruec ɛ te Salva Kiir mi nhɔk Kuoth cuŋni jɛ ba juɔ̱ny raar. Ba juɔ̱ny raar kuɔ la̱tdɛ kuɔ ka̱n. La̱rä Kuɔth ɛ tɛ̈th luaac. Ɛ riɛk a gua̱kä ja̱a̱ŋ ŋɔɔk diaal. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk diaal ɛ kä ti̱mi. Ɛŋ man pɛlɛ kä ɛn a go̱r dee ja̱l duŋ kam lɔcdɛ Kuoth jɔap dee kɛ näk diaal man pɛlɛ ni kɛn. Cɛ mi dee ŋuɔ̱t tɛɛkɛ. Kɛ kɛn i̱ dee kɔn dee cu ben cu ɣɔk kɔn ben kual kä rɛw. Mëë wa ɣɔk kɔn wä thiec cu kɔn bukɛ rɛy nhialɛ. Ɛ wä kɛ ruac mɛ duɔ̱ɔ̱cnikiɛn kä media. Ɛn wee riec jiäkɛn. Ti cieŋ a ko̱r raan bä mi jɛn inyieeny kɛ wun weri bä yɛ ko̱r raan dee luäŋ. Luäŋ jɛn ti kɛ media i̱ ti ko̱r mɛ tɛɛrɛ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ gat ni wä kuɔny Doctor wä kuɔny biba. Doctor wä kuɔny biba. Cɛ rɔ tɛth kɛ ji̱. Kɛ ji̱n kun diaal ɛ waŋdu lɛp ci thuɔ̱k ciɛ nɛn. Kä la tɛth kɛ wut tɛth mi ci ruac, cia tɛth wut tɛth mi ci ruac. Mi ci wä kuny la tɛth luaac. Ci wä kuny la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ, jɛn ruac ɛ kä Makal. Ci wä kuny jiök wär kɛ wä nhiam mi la di ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn tɛ̈rɛ ti mɛ yɔm mi ci wä wä ruel kɛ mi̱em nakä kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Kɛ nuäärä kɛn. Ci ja̱a̱ŋ ŋɔɔk bi ciem ni wä mun ɛmɛ munda. Ciɛ mundun yɛn tɛ̈r. Tɛ̈r thilɛ kɛ riɛk kɛ nuäärä. Ɛ cäŋ mi nyɛ ŋɔk wi̱i̱ yɛn dan ɛ käny raar nɛnɛ. Riɛkdan tëëkɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk pa̱ny, ja̱a̱ŋ ŋɔk gua̱ bi kɛn kɔn la̱ny thi̱n ɛ bi kɛn ɛ guic bi kɛn lar kɛ lɛpdiɛn. Thilɛ kɔn maar kɛ kɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk. Ciɛ te mi yɛn ɣa̱ yo̱o̱ te rɛy ji̱ käny kɛɛliw kuɛ wä kä Makal. Kuɛ rɔ̱dun thol yɛn diaal wiakä Makal. Kä cia guic wä cia Makal guɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ wa wanɛ kä Jubɛ kɔn diaal. Ɛ mɛ te kä Jubɛ a wa thöny piny ɛ nɛy diaal. Ini wec a jiɛc cien ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kä Pangak. Ci kiɛ ri a Pangak kɛ liw cɛ gua̱a̱ ti diaal leny. Ti gat mi ciɛ lar pany ni ciɛ ŋa̱ran a ɣöö ram mi jiääk. Ruacɛ kä Bentiu. I̱ ɣöö cɛ ŋuäni cɛ duec. Ram mi lät mi jiääk dee pakä di ca duec. Yɛn i̱ diaal gɛw kɛ na lo̱k yɛn ɣöö bi na rom kɛ ja̱a̱ŋ cäŋ bum yɛn a cär yɛ ŋu bi kuɔn nuäri yɛ jaak kɔc ɛ bia cär kɛ thiät. Mɛn in guic yɛn ni wän ci kɛn yɛ bi joc ba yɛ joc. Ram mi jɛn wä ja̱a̱ŋ thak inɛn ba joc kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ba joc kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cuarɛ ja̱a̱ŋ thak a rom mɛ kumɛ wi̱c ɛmɔ mɛ cual Warap ɛ kac ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun thi̱n. Cäŋ yɛn bum yɛn a cär yɛ ŋu bi kuɔn nuäärä bɛ yɛn nuɔr piny. Kuɔn nuäärä bɛ yɛn nuɔr piny cäŋ yɛn bum yɛn cär kɛ ŋu wee rɔ̱dun thok duɔ̱p. Ko̱ te ci nyieeni ɣa̱l nyieeni kumɛ kɛnɛ kumɛ. Ram mi te kui̱ a SPLM a wä cuɔ̱ŋ thi̱n la SPLM. Bi a yuɔp bi cuɔ̱ŋ la yuɔp. Bikɛ rom gua̱th ni ti wun a rom thi̱n. Ɛ la puɔc ɛlɔ̱ŋ ko̱ dee wun mi cual i̱ Salva Kiir dee support ikɔ i̱ cɛŋ a kuany ala kuäär mi cɛ kɔn kuany ala kuäär dhɔran dan te mua te kä ŋa̱t kɛ rɛy wi̱c mi cual i̱ Bentiu wä. Ɛŋu mɛ wä jɛ la̱t nɛy di cual i̱ ŋa̱t ni teni. Dhɔran te kä Bentiu ɛŋu mɛ wä jɛ la̱t UN. Kä guur wun Salva Kiir ɛ kuäär. Ɛŋu mɛ kɛn ɛ kɔn luäk. Dhɔran te kä Bentiu. Ŋu mɛ kɛn ɛ kɔn luäk ɛni. Mɛ lɛn ɛ wä la̱t wun mi cual mani mɛ wä jɛ la̱t wun mi cual i̱ UN ɛni. Kä guur wun Salva Kiir thi̱n. Ŋu mɛ kɛn ɛ cu la̱t. Ɛ jɛn wä Salva Kiir yɛ go̱r yuuth ni jɛ in ca lar ɛ cieŋ ɛnan bi yɛ ka̱m kuɔm jiɛk. Bia rɔ kä tuɔt ɛ ta̱nɛ kɛ kuäär ɛ cɛ nɛ moc kuäär mi gɔaa kä tharɛ piny thɔŋ mi ɛ duŋni. Ŋu cɛ lɛ dɔ̱ kɔn ni. Duŋni ɛ nhɔakä ni ɣöö ni gua̱a̱c cɛ gat nueerä jɛ kä thi̱n. Ɛ ber kä mal nyam mi gɔaa. Yap, malɛ. Malɛ mi cuec ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi gɔaa. Mal di̱i̱t. Jɛn thi̱n mal yɛn ɛ. Ya, kɔn thi̱n nyiŋ mal kɛ. Ya, mal kɛn, mal kɛn. Puɔth nhial, puɔth nhial. You go ahead, topic ɛ leŋu. Ɛ ŋän tɔ topic dä bä bä ruac ni ŋän kɛ kui̱ wun ɛmɛ mɛ cuali wut ɛ cuali Gatwec Puɔc Mar kɛnɛ nya Adut Kiir Mayar ci wä kä Nairobi ɣän. Ɔ jɛn. Jɛn go̱o̱rä mani kɔn i̱ diaal ɛn den i̱ ram mɔ ja jiɛk ɛ kɛn Nuäri kɔn Nuäri yɛn a jiɛk a la ji̱ luɔm. Thɔk. Kɔ kɛn kuakɛ ni kɛ yio̱w cäŋ ni tɛt mi ci tuɔɔk ɛ tämɛ ja̱th ci kɔn ɛn kä media la ɣöö ja̱l kɛn ni jɛ naŋ jɛ kä Makal ɛ kɛn gaat Nuäri ta̱a̱ jiɛɛn. Ala kua kuɔl ɣöö bok ɛ jɛ. Kɔ kɛn thɔr biɛl kiɛn pikɛ mi kual naŋ ni ro̱l buny. Kan ɛn pan ca ja̱l kä media mɛ kɛɛliw cɛ wi̱c kɛ mɛ kɛɛliw cɛ thia̱ŋ. Nuɛɛrɛ bikɛ luɔk Kuɔth, man mama mual diaal. Bikɛ luɔk Kuɔth, bikɛ luɔk Kuɔth. Nuɛɛrɛ cikɛ cɛ luɔk lɔŋ. La liŋ kɛ ŋɛɛny ni ciaŋ ni ciaŋ Nuɛɛrɛ duk liŋ kɛ. La ɣɔɔ dhɔran cɛ dee da̱k kɛ jɛn da̱k ɛmɛ. Cɛ dee da̱k ɛnɔ. Mi la riɛk ɛ tämɛ thil liɛŋ. Kɛn ɣöö ci na rɔɔdiɛn ŋäth. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɣöö bi Kuoth Nhial kɛ nöŋ rɛydan. Amen. Mi cɛ kɛ nöŋ rɛydan, banɛ rɔɔdan ŋäth, kä banɛ rɔɔdan mat. Bɛ kulɛ gɔaa. Mi canɛ mat kä kɛn kɔrä ŋäth, kä kɛn rɔ kɔrä nhɔk. Ɛ jɛn guɛny kɛ kɔn ti diaal ɛn tämɛ. Tɔk, tɔk. Ɛ ɣöö do̱r ca lo̱k. Ŋäcɛ män tha̱a̱ŋ wuni kɛn kɛn ŋa̱c wä den ca lo̱k. Ala jiɔk ɛn kɔn nyieeny kɔn kɛ kumɛ, kumɛ naŋ muɔɔr kɛnɛ guur. In kä la jal a rɛy ɛ kumɛ, kumɛ ŋu kɛ kumɛ nɔmɔni. Kumɛ yar kɛn jɛ tëëdɛ kumɛ kɛn ci kɔn lo̱k ɛ. Kiir yar kɛn jɛ tëëd ɛn ɛ tin ca jek ɣöö i̱ ba na thaak raar. Kiir mɛɛdan ni ca mɛ ka raar ɛ mi kɛn a lɔ näk kä Jubɛ. Thil ram dee tekɛ riɛk kɛ Kiir. Ca raan mi ca kɔn jiök yɛn kɛ yɛn ɣa̱l kä nyuɔɔr ɛn ɛmɛ kumɛ nyieeny ɔni. Thil ram ni te riɛk kɛ jɛ. Ka ku ɣɔn nɔmɔ. Duŋ ket na bä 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 ket na bä bul. Mama muɔl diaal thil ram dee la cieŋ la jiäk kä la loc da mara. Ɛnɔ. Kä mi kuɛy la kui̱c. Ɛn nɔmɔ dee kulɛ käp di dee ŋa̱c ɛ ɣöö tɛr jɛn cɛ wä bi yɔɔc. Cɛ lɛ ŋuɔ̱t ɣöö raar ni nhɔk ɛna. Ɛ jɛn mi ɛ jɛn lo̱k kɔn a kiɛl kɔn ɛ diaal. Kiɛl ca kuäärɛ ɛ cäŋ ciɛ yɛr jɛn kä ca yɛr ba ɣɔl a dhui̱ŋa. Ba ral kuäärɛ cɛ jiɛk. Ba la wi̱i̱ bɛ thuɔ̱c jɛ la kuäärɔ. Ko̱ti diaal dee kɛ jiäk ŋäcɛ kɛ ti diaal dee kɛ gɔɔ ŋäcɛ kɛ. Mi cɛ kɛ go̱rɛ bɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ cɛ rɔ marɛ ina bee ku dɔw kuɔc ji̱ di. Ca dee kuɔc. Kuäär ca ya kuɔc kɛ. Kuäär ca ya kuɔc kɛ bä mi dee nuɔ̱r kulɛ guɛ̈ɛ̈l a tekɛ Riek Machar kɛ ŋu. Riek Machar ci loc ina kä gɔɔy. Ci loc ina kä nyin kɛ. A kɔn mi na kɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn na nuɔ̱ri. A jɛn mi ma na ma kɛ ruaadɛ. A jɛn ruaadɛ. Kuäärɛ a cäŋ ciɛ yɛ. Puɔ̱nyɛ mɔ kä ruaadɛ ɣöö Riek Machar nyuɔ̱th jɛ kɔn i̱ nuäär. Ɛnɔ. Kɛn ni dhɔɔla kɛn ni nath puɔ̱t ka̱a̱ŋni. Ɛ jɛn bɛ ni tha̱a̱ŋ ram kä social media bikɛ ruac. Kɛ cuɔ̱ŋ jɔɔcɛ cuɔ̱ŋ mi tɛny tɛny. Kä yaak cɛ di̱t. Mi kuan a yaak kɛ cuɔ̱ŋ mi nɛɛn kɛ dee pa̱k ci na ruac. Dee na ruac. Ɛŋu dee na pek ruacɔ. Kä raan mi ci thop ko̱o̱r bi do̱r bi ɣɔr kɛ thop. Biɛ ɣɔr. Biɛ ɣɔr kɛ thokdu. Mi kula bɛc ni riɛk nɛɛni ti ka̱n ma yɔt ma muɔl diaal. Kä riɛk nɛɛni ti kuan daal näk. Kɛ ji̱ ram mɔ ruac ni ji̱n baaŋ. Ruac ni ji̱n baaŋ. Wä näk kä ji̱n ka̱n kɔk kɛ yio̱w. Mi kula bɛc ni mi ci lar ɔ a ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ŋun nakä kä mɔ. Kä ni kuan daal näk riɛk diɛn kuɔl a peknikä. Kä ni ti gɔny kɛ naar riɛk diɛn kuɔl a peknikä. I̱ yɔm mi ku bɛ wi̱i̱ ni ji̱n kɛ ciek la wi̱i̱. Ba bi guic ni ti kɛ riɛk. Kä ba̱ny kɛ gua̱a̱r riɛk kä min te riɛk thi̱n ba̱ny kɛ jɛ piny. Ala riɛk ɛmɔ a kɔn thuk. Mi wa wä thuk riɛk ɛmɔ thilɛ cieŋ mi bɛ kueth kä thilɛ cieŋ mi bi wi̱i̱. Thilɛ jɛ. Kɛ riɛk ba̱ny kɛ jɛ ni cuɔ̱ŋ ni na. Duɔ̱ɔ̱p yɛ ba̱ny ni bi wä nɛn ram mi. Ala jiɛkdu mi ken yɛ kɔn ɛn kudu. Kä bi wä la ni jiɛk ram ɔ. Jiɛk ram dɔ̱diɛn. Cɛ kɔn bi luäk. Thɔk a thɔk. Bɛ kɔn naŋ rum ti bäär. Ala mi jiäkdu la kɔn woc ni jɛ bi ram mi kulɛ luäk. Ka ram mi jiäk ka nam luäk ram mi jiäk ni wal ka nam nɛn. Ram mi gɔaa rac luäk ram mi gɔaa. Ko bɛ gɔɔy kul. Jɛn. Jɛn. Ram mi gɔaa bi gɔɔy kul dɔp. Cäŋ ram mi jiäk dɔŋ ki jɛl kɛl kɛ ram mi gɔaa la dɔp bi gɔɔy. Ko mi la gɔɔy la no̱ŋ a jɛ rɛydu. Mi kin di la gɔɔy kɛn a kɛ loc. La gɔaayi. Kɛn te mi ca ku la nɛn kɛ ba wä nɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ik ca kɛ lo̱k. Ci tha̱a̱ŋ a bi gɔw. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ riɛk kɛ ɣöö riɛk in te rɛydiɛn in cɛ lath rɔɔdiɛn in cin gat gua̱a̱r go̱o̱r. Ɛ kä cin nyimaar go̱o̱r. I̱ yɔɔ ram mi ca dee kulɛ wä kuɛth ba kulɛ wä kuɛth ni jɛ. Ba kulɛ wä kuɛth ni a kä ŋuɔ̱r riɛk ɛmɛ jɛn go̱o̱r ɣöö ba kɔn lɛl. Jɛn gua̱a̱dɛ. Riɛk ɛmɛ cɛ kui̱ mama muɔl diaal. Riɛk ɛ cia niɛn päl kɛ jɛ mɛ cɛ kui̱. Cɛ tɔk, cɛ tɔk. Kɔn ji̱ Africa cɛ kui̱ kɛnɛ. Duundɛ thilɛ mi thec nɛ pi̱u. Tɔk. Dhɔran go̱o̱r ɣöö kɔn banɛ ɣɔrɔ kɔn nhɔk banɛ kɛ rul banɛ mat bɛ kulɛ gɔaa. Ciɛ mi ca tok. Kuoth Nhial a ta̱c lɔckiɛn kɛn diaal kɛn i̱ diaal lukɛ mal tɔ. Amen, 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 amen. A wä thiok ɛ ji̱n ji̱ nuäär. Wärkä tɔ. Wärkä nɛ ku tɔtɔ. Nɔmɔ jɛn man. Mi canɛ ku luäŋ ɛn ɛmɔ. Bi tëk kulɛ bi rɛydan. Jɛn gua̱dɛ. Ku lia̱a̱ bɛ kulɛ ŋuɔ̱ɔ̱k. Nɔmɔ jɛn ci duɔth ɣöö ba thiek Kuoth Nhial. Amen, amen. Thiek ɣöö ba nyɔŋni kɛ kɛ riek. Cɛ rɔ bi liŋ. Amen. Gɛn ma ca kɛ tekɛ thiec ji̱n a kua̱ päl. A ca rɔ nyɔk kɛ kɛ nɛk a go̱r rɔ ba kä käp. Kä go̱r kɛ ɣöö te na kä man. Ɛŋu rɛl nyɔŋ ni go̱r rɔ ba kä käp ɔ. Ca gui̱ni ɣöö gat ma ca jɛn ba käp raar di. Kä riɛk ba kɛ kɔk di. Ɛnɔnɔ. Nuääri cikɛ kɛc mi tëë nɛy ti kɛl kɛɛl ti buk ŋot nɛy ti kɛl kɛɛl tɔ ɛ kä tey. Yɔw kɛn ɣä guic tiɛth ɛn duɔ̱ɔ̱r bikɛ ben. Ɛ bikɛ ben, bikɛ ben. Bikɛ ben. Bikɛ ben. Pal ɛ Kuoth Nhial bɛ ɣä lɔc jiɛth. Bɛ raan a lɛ bɛ ben kɔn. Ɛn a jɛn dee nyɔm a thin. Tëk wee jɛn. Ala ɣöö duŋ wut ɛn ɛmɔ ruac ni thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ wut ɛmɔ. Duŋ wi̱i̱ cä lat ɛ tɛ duŋ wi̱i̱ cä lat ni kuurä. Jɛn ka bɛ cɛ ji̱ ji̱ kɛ diaal kɔn ci ŋuan ni CID ni thi̱n ni ɣöö Kuoth Nhial ja̱a̱ thi̱n ca bi jɛ kɛ cot. Amen, amen. Kuoth Nhial moc dup diaal ti cɛ rɔ tɛ̈kä kɛ ɣöö gat wi̱c puɔc ɛmɛ jɛn ram mi däk cieŋ kɛ ɣöö mɛ dan nɛ cɛ lat ɛ ɣöö ɣän ba ŋäran ɣac ɣöö gula ɣöö bɛ dee ɣac ɣöö bɛ kɛ ben käp. Rɛy wec mi cual i̱ Kenya. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial ja̱a̱ thi̱n. Yio̱w cikɛ buɔ̱m, yio̱w ci bɛc man. Yio̱w ŋi̱c kɔn ɛ kɛn ɛ nak kɛ Yecu Kritho ɣöö. In raan mi ci lɔ dee kɛ pi̱c kɛ yio̱w ci yio̱w ci kɛ tiam. Dee la̱r ji̱ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Ci yio̱w ci kɛ ɣöö. Kɔn jaa ci dee kulɛ ni Yecu Kritho. Ɛ kɔkɛ. Kumɛ da, kumɛ da, kumɛ da, kumɛ da, riɛr cu dee ku riɛr kɛ jɛ. Ni ɛ muɔɔr, ni ɛ muɔɔr mi ŋot ɛ kɛ gat di yɛ kɔk. Ɛ dee ran ɛ kɔak, ɛ dee ran ɛ kɔak. Cɛ lar bä rɛy riɛn ni Kuɔth bɛ jɛn in juak ɛ bi ran gat ɛ kɔak, kä bi ran man kɔak, kä bi ran gua̱n kɔak. Ɛ ni kɔak ɛ kɔak ɛ thin cɛ ku riɛn duŋ yio̱r kɛ nɛy kɛ ni. Riɛk yakɛ nɛy kɔn ji̱ Africa. Ci dee kɛ bä bä nak kɔk. Ni luak Kuɔth ni wä luak Kuɔth mi pay ben te cuec bee ba lar wee cuec ma tiɛɛk kɛ muɔth dee jɛ kɔr. Ji̱n wi̱i̱ go̱r muɔth dee jɛ cuec la yio̱r jɛ cuec kiɛ go̱r ni Kuoth. Ɛ go̱r ni Kuoth kɔ ben kɔr luak. Ay, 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 ca ga̱a̱c. Duɔ̱ɔ̱r bumɔ bä rac kɛ ga̱a̱c riɛk ɛmɛ tɛk kɔn kɔ kɔ. Tëë ti ŋuan ti thil kɛ kɔn mɛɛdan kä canɛ wä thi̱n. Canɛ wä ben nɛy dee nhɔak kɛ yio̱w. Canɛ ben kä canɛ wä ben nɛy dee kulɛ cieŋ ni wal. Ala wä ka ci canɛ ka ci ruk jɛ. Kɛnɛ lo̱k kɛnɛ wä canɛ rɔ da̱a̱ lo̱k cɛ bɛy bɛy ki nɛn. Wä nɛn ni Kuoth mama mual diaal Kuoth nhial bɛ kɔn luäk. Amen. Bɛ kɔn luäk ɛ. Nɛmɛ cɛ kɔn Kuoth Kuɔth ciɛ kɔn rac. 2026 ɛmɛ. Bi yɛn daan mi jɛn käm jɛ kɔn ɔ, jɛn käm jɛ kɔn ɔ puc. Ɛn la pa biɛ puɔ̱ny gan gum tekɛ kɛ juey. Ba rɔɔdiɛn Kuoth nhial bɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jiɛc. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ca waŋ ti ca. Amen. Bɛ jiɛc ɛ wanɛ. Ɛla wut ɛ cal Marial Gatluak lamɛ ja puɔth ɛ kɔn manɛ da bä diaal kɔ Marial Gatluak ɛ jɛn ɛ lar mɛ da rɛy lɔɔkä. Ɛn ɣöö yɛn ɛ nyiŋ wiaa cinɛ wi̱c ɛmɔ mɛ cual i̱ yuayɛ kä mi jɛ tɔ̱ guɛy yɛ kɛ ciöt Kuɔth i̱ bɛ bia kä wä nööŋ. Da̱k kuɔth ɛmɔ dhuaadɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ da̱k kuɔth ciɛ jɛn ɛmɛ ca kɔn. Thuɔ̱k. Ɛ thuɔ̱k ala kuer mɛ mɔ kɔn tɛr ɛ Kuoth Jawuɔp a kɔn i̱ diaal ɛ pal bɛ gaat kɔn bɛ guɛc lɛɛr kɔn tɛr kɔn tɛr gaat kɔn kɔn mɛn. Amen. I̱ raan ba pal ɛ pi̱c ɛn ɣöö Kuoth Nhial in ɛ gua̱c ci gaat kɛ dööny ciök ala juɔc kɛn kɛ kɛn ji̱ tɛr. Amen. Bɛ win ɛ pi̱c ɛ a yo̱o̱ bɛ win kɛ ciöt Kuɔth kɛ duŋ döör jɛn ba kɛl 45 kä Junub kɛɛliw ciɛ duŋ nuɛrɛ kärɔ̱. Wi̱i̱ ɛmɛ dee wi̱i̱ ɛmɛ bɛ luɔl a tɛth lɔaac mi di̱t mi kinɛn. Cäŋ ban da̱ŋ bar bul dɔɔny ni Juudä. Cɛ lat kä dit David ciök kä 116 ɛ. Kɔ cɛ lat ɛ mɛ ca pɛc gat i̱ ruel mɛ luɔc kɛ jɔk mi da̱rɛ pediɛn gua̱a̱ ca kä naŋ thi̱n. Cuɛ cɛ rɛ mi lä kɛn ilä kä cɛ rɛ mi ciɛ thuɔ̱k. Ɛ wa cuk ɛ tuŋ mi di̱i̱t cu kɛn ɛ dɔl ɛlɔ̱ŋ. Kä cu Kuoth Jɔn wä gua̱a̱r di̱n kun ɛ luɔth gɔy gɔ tëë kɔn. Cu nɛn i̱ ku la jiɛn ran i̱ kɛn kɛn wänɛ te Kuoth Nhial ti buɔ̱m buɔ̱m mɛtdan. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi te kɔn kɔn nuääri. Yakä di̱t ɛ ca kɔn yakä jɛ mäni bi Kuoth Nhial bɛ te kua̱c luaac bɛ mal nööŋ kɔn ma mal diaal bi ran wä Jubɛ wä te kɛ ɣär nɛnɛ kä Jubɛ. Amen. Kua̱r te gaat kä thi̱n kä wä Kuoth Nhial mi Kuoth a bä piny mi la guic ɛ bɛ bo̱r jiök bä duɔth kua̱c. Jubɛ liɛp bä te kɔn ba kɔn i̱ yɛn thi̱n. Pɛlɛ ruacɛ bä. Ɛ thil pɛ kiɛn wac kɛ jɛ wi̱i̱ kua mi te thil pɛ thi̱n thil luɛr a naŋ thi̱n thil pɛ wi̱i̱ ni ɣɔmɔ. Thil mi go̱o̱r ɣä thil pɛ. Kumɛ thil ɣän a go̱o̱r ɣän a go̱o̱r kumɛ thil pɛ yɛ kumɛ. Ba i̱ lath kä bulu a wä man mama mual diaal. Ba i̱ da̱a̱p cua diaal jan mɛ pan. Ca da̱a̱p gaar kä bulu a ɣɔth. Ca gat näk ji̱i̱dɛ. Ɛ ta̱a̱ ca nyɔɔt däp cuak tɔ̱ kiɛn. Cɛ ku wä cuak ti cakɛ bi näk. Lo̱k kɛ ba lony. Cɛ ku bi raar kɛ puɔr ram rɔ̱diɛn. Cɛ rɔ ku la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ala ɣöö tëkɛ mɔ ji̱n tëkɛ dee nhɔk. Tëkɛ ɣöö bia wi̱c. Ɛ cä bi kɛ wa cɛ ja̱ŋ thuk ɛ näk ɛ ciɛ kɔn kɔn wär kärɔ̱. Cɛ ja̱ŋ thuk ɛ näk in ɛ ciek mi thok dɔ wä bɛ wun ɛn ɛ ji̱ kumɛ dɛ yiɛn ɛ jɛ kä thiec jɛn. Li̱w kɛ ni ciaŋ. Nyan ɛ kä nyan mɛ thɔt ɛ pan ɛ wi̱c a thaŋ ni kä thiec jɛn cɛ wä la nhɔk bi luaak ɣɔth ɛn ciek. Ruɔ̱di ci wä pay dam ciɛ ji̱ pay dam näk ɛ ji̱ Salva Kiir. Mɛmɛ nyan a dut ɛmɔ a dut ɛmɔ bɛ li̱w ɛ cɛ rɛ kɛ gua̱n. Ciɛ ram mi gɔaa. Ja̱ŋ li̱w kɛ ba li̱w kɛ bɛ näk ɛ na dɔɔr bumɛ. Jɛ nɛn ni bar kɛ na kä Jubɛ mɛ thilɛ ram mi pal kɛ. Mɛ ran cieŋ mi ran kɛn ca ya nakɛ. Cieŋ mi ruac ni kɛ. La jiäk ni la pal kɔ jɛn ɛ manda bä. Kumɛ Salva Kiir a nuɔɔr kɛ jɛ kɛn ciɛ ma ri Salva Kiir kä Junub kɛl cɛ rɔ bi nyɔk. Banɛ lam ɛ pi̱c ɛ do̱c ɛmɔ cɛ rɔ bi nyɔk ɛ ciöt Kuɔth. Amen. Ram bi kuäär malä jɛ no̱o̱ŋ ɔ bi Junub ruac bɛ ruac ni kɛ tän malä. Ja̱a̱ŋ ɔ ca lɔ kɛ rɔ bi nyɔk i̱ bi raan rɔ da moc kɛ do̱r mi lo̱k ɛ bɛ wä ti mi jɛ ni kɛ liw do̱r mi ca Kuoth cɛ bi tuɔɔk. Ja̱a̱ŋ ci kɛn nhɔk kumɛ kiɛɛr. Ca nhɔk kumɛ kiɛɛr mɔ mi nɛn jɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɔni. Cɛ gäy ni kɛ mi ca gäy ci kulɛ biɛt. Tɛ kɔn wä la bok kɔn kɛ kɛm kɛli. Bärɛ Kuoth ben wä jɔɔn. Duk caŋ ni kɔn a jiäk bä ca kɔn bok mama mɔl ya thil ram dee wiɛ. Kä thil ram dee bi ruac. Dee lɛ ŋuɔ̱n amäth ɛn bä bɛl a pastor i̱ cä wä pastor i̱ dee kɛn gɔŋ dɔ̱ŋ ni kiɛn a gɔw rɔ kɔl a lath dee kɛn ben kä bidio dee kɛn lɛ bi lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ ciɛ ma̱a̱ri nɛ kɔn nakä kɛ. Ca kɛ cuk kɛ pastor a ram mi thiäŋ ni jɛn kɛ Kuoth dee kɛn a liŋ bä. Dee kɛn kɛ jɛn a ko̱r wä ba tiɛɛr kɛ dup diaal. Ya ko̱r ɛmɛ ko̱r Kuɔth go̱r ɔ bi raar ret Kuɔth bɛ lar. Mi lo̱ŋ kɛ lɛni biɛ lat ca bi yɛn luaak Kuɔth baak ci bi ruac guam. Ala wä ji̱n det kumɛ kuakä thuk ciɛ tɛk kɛn te te Yecu kɛ lia̱a̱ ciɛ kɛn gal cäŋ a bak tɔ bi ko̱r rom bi cäŋ a bak bi ko̱r rom. Ci ji̱ luaak Kuɔth bɛ lar mɔ. Thilɛ ba yɛn. Ciɛ mari do̱r Yecu kɛ biɛ lat wi̱c muɔ̱n a thuŋ li̱n mi guaak a thok jɛ la mi guaak biɛ lat. Ci dɔ̱k du ciɛ yɛn ŋuɔ̱tu. Ti di ba na thiec kɛn Yecu Kritho. Amen. Ba wä mɛ nak a det kä mɛ dan ti̱n thi̱n. Cɛ lat kä Baibol Jɔn ɛ jɛn i̱ yieen det in gɔaa. Ɛ jɛn i̱ yieen dee ŋäc det kɛ jɛ. Mi wä ben bɛ det ɛ cual i̱ ciööni kä bɛ det kɛ jɔwdɛ liŋ. Cɛ wä kä mi wä kuäär wä ben ɛ bɛ rɔ yuɔr kɛ wi̱c ka̱n. Bɛ jiök bɛ luɔ̱ny jiök nyɛ pec. Ɛ te mɛ kɛn pastor kɔn dee a kɔn luɔ̱ny jiök nyɛ pec cam kɛn kɔn. Kɔ kɛn kɔn wur liɛt tɔ̱ ni ciaŋ. Ji̱n ɛ te mɛ din mi go̱o̱rä bi kɔn lɛ liŋ. Ɛn i̱ kuäär mal i̱ puɔth i̱ mɛr i̱ nyaat i̱ ci la dee tɛɛth. Mi rɛ̈ɛ̈r go̱o̱r bɛ rɛc ni welcome i̱ ciöt Jesus. Ken nyam nɛn pan. A kuäär mal ni ga Marial Gatluak Apuɔth. Amen. Marial Gatluak Apuɔth. Ya dee mi ba̱ny piny. Mi dee mi wä ram jɔɔk. Cɛ dee mi duɔth raan. Mi dee mi wä ram jɔɔk. Mɛ yuɔrɛ ɣɔr ja̱a̱ŋ i̱ kɛ la cäŋ. Yuɔrɛ ma thɛbɛnɛ. Bi jiɛn wi̱i̱ kuath mɔ ni kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ ci gat Uganda yɛ thut. Kɛ ben kä South Sudan bi gat kɛ ben. Nyɛ bär nan ɛ cɛ rɛ nyɔk ɛ tɛ nyɛ bär gan. Pan kɛ mɛ rɛ kɛ ba wä. Ɛ na wä ji̱n ŋi̱i̱c cok bärä nyɔk ɛ ni luɔc bä ni kurä. Ɛ cɛ rɛ kurä mani. Ɛ jɛ wä bi nɔɔri ni kɛ nyɛ bä duun ɛ kɛ mɛn. Ni di kɛn mi ni kɛ jɛrɛ. Mi kua pɛn kɛ lɛ jɛrɛ. Kɛ lɛ. Mi kukɛ mi̱th. Mi jɛ. A cunɛ, a cunɛ. A mɛ gɛth. A ji̱ lan ɣöö di. Kuɛ lan ɣöö nɛnɛ. Mëë ca mal ku rat kä Gambɛl mëë kun a lɛ mi̱th pan kä jɛ. Ɣänä. Ɛ ku kam piny kɛn thän diaal tɛ kɔn ci kɛ wä jak. Ci wä bia guɛcɛ nɛy. Ley di cual nuääri. Nɛy tɛ a kä lu lɛr kɛn bɛ mi̱th kɛ kuän. Mi ci ku mi̱th ɛ tɛ kuɛ bɛ nɛn mi ku mi̱th ɛ la ley. Kɛ di naan mi cɛ cien kɔn cɛ rɛ ka kuɔl kuɛcɛ. Ɛ wa kä di na kulɛ jiäk di di kä kɛn ɛ ɣöö cɛ lɛ kuän gua̱diɛn kuändi. Kuɛ ya kuän kulɛ nɛn kä nuääri kuän ɛ gua̱ ya cal yɛ gua̱ ya dhɔrä ca thi̱n ɛnɛ kɛ thäp in gua̱ naan. Jɛn wä mɛ wä kä jɛ lɛ thuɔ̱c jɛn cɛ lɛ gua̱a̱m bi nɛ kiɛn cin kɛ ci kɛn kuän lɔŋ a lɛnɛ. A luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛn a ji̱ raan ɛ la ti̱t lɛ kɔ mi ku ji̱ kuän ɛ cam ŋɛ jɛ kä ciɛ luäŋ ɛ jek bi kulɛ wä daat. Jɛn ku jiök la nɛ la ri̱ŋɛ go̱r wä dee duɔ̱ɔ̱r ben gɔp kä cɛ kä dual lɛ ba kulɛ juɔc jɛn ta̱a̱dɛ. Cu diɛt thi̱n ɛmɔ. Gambɛl bɛ gɔaa ku nhial ɛ 2026 mɛ ti gɔɔ bi gɔɔ. Gambɛl bɛ gɔaa. Wä kɔn i̱ kurä. Ku nhial ɛ thä ram ba nyɔn nä kɛ kɛn bä. Thilɛ ran, thilɛ ran, thilɛ ran nyaat ɛ cuɔ̱ŋ in ɛn kuoth ɛ jakä jɔɔc ɛnɛ. Bi kuoth bä kuäär mi gɔaa ben nööŋ. Kuäär mi thil ti dee riɛk. Jɛn. Kuoth ci pa̱a̱m mi bi lɛl a näk. Inɔ. Kɛ luɔ̱c diaal naŋ nath bi ku pɛn kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Bikɛ pɛn, bikɛ pɛn, bikɛ pɛn bi rui̱c malä bɛ ben bi kuäär Yecu nööŋ cɛ riɛt ɛ ci lar. Kuoth Nhial bɛ wä lɔc nath. Mama mual diaal ku luɔk ciɛm. Inyir i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wiɛɛk ɛ kui̱ gaat. Bɛ ram mi lɔcdɛ wa ta̱cɛ ni dueelɛ bɛ lɔc ta̱c ni dueelɛ. Ji̱n a mi ji̱n i̱ guic jiɛ a mɛrɛ nyaadä a ji̱n bɛl ɛna. Ala wun mi cual i̱ thil pekir thil go̱o̱k kän wä thi̱n a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi wɛ lɔcda naŋ kä yio̱w kɛ tit. Nɛmɛ yɛ dee mi tuɔɔk kä nuɛɛri jɛn nuɛɛri bɛl thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciey tin ko̱ raan ji̱n mi ci pal ɛ lan ɣän Christian dɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛ tueth. Ciɛ gat kɔn diaal bi buɔ̱m ni kɔn. Mama mual diaal ŋuan America. Kä Africa kua ca mɔni yapani. Go̱o̱r raan wa ray raan kɛ buɔt go̱o̱r raan wa ya yɛ thurbil go̱o̱r raan wɛ wi̱i̱ raan kɔak ram rɔ diɛn wi̱i̱ riɛk kɛ thop bi mi̱th. Tëë piny ba. Ceitan bumɛ. Ceitan cɛ wec kɔn na kɛɛliw. Ceitan ya mɔ yapani. Ala a jɛn a go̱o̱r a ɣɔɔ gua̱n jiäk ni puɔ̱nydɛ ba töl dhony ba töl dhony ba töl dhony nɛnɛ ba riam ni kɛɛliw kɛ ciöt Kuɔth. Ko diaal ya Yecu kulɛ ko̱ thok ca thiec dee ɣä jakä. Mëë cikɛ pal kui̱ wut mi thäŋ nok kän juëc mɔ kä dhol mɔ kɛn ɛ gɔaa. Mëë ci kuäär Yecu Kritho ben cɛ luäŋ. Mëë ci kɛn thuɔ̱k ɛ pal ɛ gua̱a̱m mɔ ni ca Yecu naŋ gäk ɛ jakä ca thiec ni wä kuäärä. Kä dhol mɛ luäŋ yɛ di cɛ wä ni thɛk mi̱th ni kɛn ɛ pal. Ɛ la thɛk mi̱th ni mëë wä bi nyuun yam guur yɛn ɛ thaani diɔ̱k kiɛ thaŋ da̱ŋ rɛw tiɛ mi di̱t mi lät kɛn ɛ kä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Tiɛ mi di̱t mi lät kɛn ɛ. Cɛ wä pal ɛ ŋa̱th ɛ luaŋ. Dee mi mi̱th di mi̱th la wä di lɔŋ di pak walɛ. Kä dɔŋ di. Kä jɛn Kuoth cɛ go̱r di ni la wä kin pal. Thilɛ jɛ. Pal jɛ thil luaŋ ko jɛn kut ku diaal in kui̱ lɔ ŋɔ. Jɛn kut lɔ wuɔcä. Ɛ wun mi gua mi yar a wuɔŋ miamdɛ. Ko gɔɔy la yi cäŋ in cɛ kɔ ku yar. Mi gɔɔ kä ti kɛ yow diaal cia wi̱i̱ kä Kuoth. Ɛnɔ. Cäŋ ɛ cɛ tekɛ mi jiäk kä ji̱. Ɛ jɛn ciek la ŋi̱i̱c jɛ ruak Kuɔth tëë nikä. Ɛ Kuɔth jani. Ɛ jɛn ciek la ŋi̱i̱c jɛ ruak Kuɔth tëë. Mi ken rɛy nyin ku kɔn ba gat. Thilɛ mi cɛ ɣɔn ji̱. Cɛ ɣɔn kɛ gat. Kiɛ cɛ ɣɔn kɛ gat ti wä dɔɔt ti li̱w. Kiɛ cɛ ɣɔn kɛ ci puɔ̱ny ti puɔn. Kiɛ cɛ kuak wä. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi kun ɛ wä Kuoth jani kä. Ala Kuoth mi ti kä piric gua̱a̱ mɔ kä ti kɛ man pɛlɛni. Kä ti kɛ yio̱w ti la gua̱a̱th ni wan dɔɔl ɔ. Ala wi̱c kɛ wa̱a̱ cɛ bath kä ji̱ ci dee mi wä luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth a duŋ ga̱a̱cni. Ɛ kä bɛ ga̱a̱c kä luäk. Luaak Kuɔth wi̱i̱ thi̱n la wä ku piɛl. Ku kɛ juey mi nyan dɔɔl ɔ ri jɛ. Bi Kuoth kulɛ wä tim. Kuoth go̱o̱r ɔ go̱o̱r jɛ ken kuak tɔ̱ ni ben. Ɛ kän ni ben. Ɛ jɛn. Kuoth go̱o̱r ɔ ŋi̱i̱c jɛ ken kuak tɔ̱ ken kɛ ni ben. Ken yio̱w ti ŋuan ni ben. Ken riɛk ni ben. Ken ŋɔ̱rä ni ben. Bi Kuoth kulɛ nhɔk kɛ lɔcdu. Ɛnɔ. Gua̱a̱ mɔ Kuoth kulɛ ben kɛ rɛy nyin ku. Ɛnɔnɔ. Kuoth ɛmɛ dee wa thaŋ. Te Kenya ni thi̱n, te Bär thi̱n, te nɛy ti cual i̱ Buny thi̱n, te Kawa̱a̱c ni thi̱n, yɔ cɛ kuɔl ath kä li̱th jak. Bi la rɔ Kuoth lo̱k ŋä. Dee ji̱ lo̱k. Kuoth mi la ya ker bɛ ji̱ jiɔ jeli. Bɛ ji̱ moc kɛ kual kuany. Bɛ ji̱ moc kɛ mi kui̱ci gua̱a̱dɛ bɛ ben. Bɛ ji̱ jiɛc kɛ jueyni ni bi jiök jɛ baba gua̱a̱mɛ bɛ jɛ dɔ̱ŋ luäk kɛ jɛ bɛ ji̱ luäk. A thil duel wal. Ti ti pal kɛ Kuoth ɛn dee cikɛ rɔ duel wal kɛ yio̱w. Tuɔm Kuoth kɛ. Kä ca ŋäc. Kuoth kɛ na cäŋ ji̱n kɛ bi̱i̱dan kɔ ɛ kɛ dikɛ ninu. Ɛ guic ɛ nɔmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ da̱k. Ɛ dan dikɛ mi cɛ ran kɛ kuɔr kua̱r. Ɛ mama mual dial bɔ ran kɛ ŋut cieŋ nuɔri kɛ guic ɛ wan. La guic kɛ ɛ lɛri nan kɛnɛ dikɛ ni kɛ pastor. La ra wi̱c yɔrɔ rɔ juac ni ay ci luaak Kuɔth ben. Ay ci dikɛ ben. Nyarɛ tiɛk mi dhɔl a kɔn ay ji̱n dhal a gaari ci rɛ bel kɔ kɛn dikɛ dee kɛ rɔ gaar kiɛn kuɛn tɔni. Ci ti nyiŋ. Tiɛm tɛ bɔni ya na kula. Lurä kɛ dikɛ dee kɔn. Ala ci na ti di pal puan. Kɛ dikɛ dee kɛ rɔ gaar kiɛn kuɛn a ci dhol ci kɛ tekɛ cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t mɛ dan ni dikɛ dee cɛ gat dee kuɛn. Kä jɛn cɛ buɔ̱m ma̱th. Kɔa kɛ ti gɔw kɔn Kuoth Nhial bɛ wä rɛydan bɛ nhök bɛ nööŋ. Bɛ ri̱t ti gɔw bɛ nööŋ. Ɛ la wä dee ni mi la wä ben te kɔn la lan ni kɛl. Tha̱a̱ŋ ni la wä kiɛn wä kɛ lɔcdɛ. La min ca la ram kɛl ŋɔ kɔn jɛn dee kɔn a lat kɔn diaal. Jɛn dee kɔn a lat kɔn diaal. Ɛ kɛl mɔ cɛ gua ko̱r dee mɛ mi te mi nɛn kɔn ji̱ media ba rɛ yɔ thin kɔn diaal. Jɛn nhakɛ ko̱r dee mɛ kɔn nuɔri. Mi ci mi jiɛn la ci video ba ji̱ ŋa̱c ɛ nuɔri diaal. Ciɛ la dhɔr ji̱ keny ba ji̱ ŋa̱c, ciɛ la rɛy lɔk ba ji̱ ŋa̱c, ca ji̱ ŋa̱c kä pan gak ba ji̱ ŋa̱c. Ci ŋa̱c kɛnɛ ŋa̱c kä tëë mi ca la ni wal ŋa̱c lo̱k ŋa̱c ba wä yuɔr raar. Ala ram thok duëël ɛmɔ mi wa Kuoth i̱ yɔp bɛ cieŋ bɛ nyɔc yɛri. Bɛ rɛydan bɛ nyɔc bɛ kɛ cɛthɛ. Ba kɔn ji̱ kɔn nuɔr kä ŋuan. A lɛr kɛ ni ji̱ ram mi ci ni mɔ lat wal cɛ gɔaa. Ciɛ ma kɔn diaal mi tiɛ mi ciɛ ŋäc rɛy nuɔr ŋä ba bi luäk ala man nya bur jɛ ba man nya bur jɛ guath ɛ cop thi̱n ciɛ guath ɛ gɔw. Ci wä. Ɛ man nya. A ji̱ man yɛn a gɔaa kɛ jɛ mi la bi̱i̱ni kɛ bi̱i̱ni ŋuan kɛ cäŋ kɛn. Ɛ kui̱ kɛ video ni ŋuan mi thil mi a lɛ rɛ gaat kä mi kɔc gaat kɛ jɛ ni ben ɛ video kɛn. Ɛ ya bor jɔ ɛ juɔcɛ kɛ ɛ juɔcɛ ka juɔni ka juɔni. Ɛ ci ko̱ tɛr la mi kɛ nyal. Ɛ don. Ɛ Kuoth Nhial ɛ kuɔran ni wi̱i̱ yɛ a gaŋ kɛ kɔc lɔc Kuɔth Nhial cɛ bi jɛ ka dut kɛ gɔɔy Kuɔth. Amen. Kä Kuɔth Nhial gaŋ yɛn ɛ diaal ɛ te guath ɛ tɔn bä bi kuäär Yecu te kɛɛl kɛ yɛn. Gua wä puɔt ni lu. Gua lɔŋ ɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Gua te ni mal. Gua bä la ŋa̱r ŋu. Ya cɔw ya bɛ cɛ gɛk. Kuäär malä te kɛɛl kɛ jɛ mɛɛrɛ cɛ lɔcdä tɛɛl. Kɛn di̱t danɛ mɛ nyɔk a li̱eŋ gaat kä wä kɔn wä kuäär ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ nuäär kɛɛliw. Ɔ can di̱t ɛmɛ liŋ. Man ya bur jiök cɛ lɔcdɛ kɛn gaatdɛ kɛl. Tëë mi muny na dual. Tëë mi muny na dual. Rɛy nyi dhɛ gan nuɛɛr. Nya jɛ jɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ nyaadä. Bee Kuoth Nhial yi̱n ɛ te lulut. Gaat Nuɛri ci ɛ luɔ̱ny na. Ɛ Nuɛr yuen luny nani. Yalɛ rɔɔdu kä can guac kɔn ji̱. Kui̱ nɛy man piny. Cɛ lɛ kui̱ man dɛɛk ɛ dɛɛk kuan. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kɔn gaa nɛn ti naath. Ëë mi muc na dual. Ëë nyi bä gaat Nuäär. Wi̱i̱ Nuäär ba. Dhɔr in dual. Ëë mi muc na dual. Kinɛ ja̱ri̱rä. Kuoth Nhial Nuɛri diaal puɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nuɛr mi lɔcdɛ lɔc döör. Ya kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn. Mi Nuɛr cuɔ̱ŋ kɛɛl. Bi ro̱ŋ rɛydɛ. Lɔcdɛ tɛth gaat kä Kuoth Nhial puɔth yɛ dhɔr Nuɛr ba in gɔaa. Ku dee raan tɛ tɛth kɛ yɛ gaat kä Nyabur jiɛ kɛɛliw. Dee ji̱ car kɛɛliw. Ɛ wee bi̱i̱ ba. Dee nyi kä gaat Nuɛr. Kɛ mi muc na dual. Kɛ ni moc kɛ dhɔn mi duŋ bi. Nuɛri a puɔth ni rɛy Baibol. I̱ ca i̱ ciök wäl bädäk. Nuɛri kɛ kɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bi ruacdɛ bɛ pɛk ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔni. Ɛ jɛn i̱ go̱r ɣöö ba bɛ lat kɛ ɣöö kɔn i̱ diaal tekä Nairobi. Cuanɛ gua̱th nɛɛni kɔn i̱ kua̱r kɔn cuanɛ kɛ nyuɔth i̱ ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Yɛn i̱ diaal te rul buny ja̱th yɛ ci kɔn nɛn pan na ci wä. Kuanɛ ja̱ piɛk kɛ rɛy yɛ ŋa̱t kä bɛ wä kä dhäl milikiɛn. Bia thor biɛlikun wä moc kɛ ja̱th thi̱n. Ɛ rɛy yiër ɛma cɛ rɛt. Bɛ cop kä Makal. Yɛn i̱ diaal te kä Yuay kiɛ te wä rɛy ŋukä thok yiëërun mɔ yɔɔk guɛcɛ jɛ. Ɛ cäŋ ni ɛ puɔ̱ny ni Riɛk Macar mi cɛ lar ɣöö ja̱th ma wi̱i̱. Bia jiök i̱ cɛ wä piɛth ɛ jɛ ja̱thnikun. Kan jɛ la duŋdun ci Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p cɛ ka̱m yɛ. Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p cɛ ka̱m yɛ. Cɛ loc mi daan kä ben nyɔk a luɔc ca wee jiath mi gua̱a̱k kui̱r a dee ti gɔw ca wee jiath mi jiäk cɛ dee ti jiäk cɛ dee ti gɔw cɛ kɛ dee kui̱r. Wun mi cual i̱ Salva Kiir in puɔ̱ny cɛn dee cɛn nyan a duut dee kɛn kulɛ pa̱a̱r dee. Ɛ jɛn ɛnɛn kɔn cieŋ ɛn kä ca nyaadɛ mɛ näk Nuɛri ŋa Bul Mɛn ɛn ca nyaadɛ. A te ca Adut cɛ Bul Mɛn cɛ yɛn ca Adut nyɔk guɛl gua̱a̱dɛ. Wun mi riɛm South Sudan kɛɛliw bɛ rɔ dal tetdɛ dɛ kɛn ci gua̱a̱th Salva Kiir. Duŋ kua̱c gaat Junub diaal ka̱m lɔcdɛ nɛn ma mual diaal dee kɔn juɔ̱cni jɛ kɛ ko̱r pa̱ny Salva Kiir 1 minute tiɛɛr ɛn aŋ Jubɛ tämɛni dee kɔn lɔ yiëë. Dee Junub dee lɔ kɔc. Gaat Ja̱a̱n diaal i̱ thuk ɛ näk. Cɛ gaat tɛ̈t diaal i̱ thuk ɛ näk. Jum mi ji̱n wi̱i̱ kä Jubɛ tämɛ rɛy kal Jubɛ wee ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ci kɛn bi jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuɔ ila ŋäc jɛn wee nɛy ti nak kä kɛ. Ko̱ duŋ guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ mat wun cɔal Salva Kiir kɛ Salva Kiir ɛ dee ŋuɔ̱t kɛ ruac. Dee ji̱ la tɛ̈th lɔaac bä. Ji̱n gatdä ni General Thɔr. Kuäär malä mi gɔaa ci ruac cɛ ŋädan ni ɣöö duŋ guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaat ni Salva Kiir kɛ. Ɛ tëë kɛ human right mi ŋot ɛ guic. Ci Salva Kiir dee ŋuɔ̱t i̱ kɔn cɛ ca luk ɛ guny muɔ̱ɔ̱n. Duŋni ɣöö Kuoth cak ja̱a̱k cɛn. Ci lɔ tɛth bä ɛ gat ɛn ɛ muɔ̱c. Yɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti cia bi ruëë wi̱i̱dä gatkɛ kɛ mɛn gua̱a̱ cia lät kä dɔ̱r. Ruac yɛ ci ruac yɛ cieŋ ɛ Kuoth cak la Kuoth Junub ɛmɔ. Bɛ ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Junub mɔ banɛ ban mi̱th thi̱n bi thokdan jiök ɛnɛ kɛ kua̱c luaac kɔnɛ. In ca bi lɔ juɔ̱r i̱ jɛ Uganda. Ba ŋa̱c mɛ da̱r riɛk ɛmɛ ci ruɔ̱n ɛ dan ɛ thuk kɛ jɛ. Cu gat ni ma muc cuɛ riet ɛmɛ cuɛ lar kɛ cäŋ ɛmɛ nɛnɛ. Cu gat ni thɔr cuɛ riet ɛmɛ lar kɛ cäŋ ɛmɛ nɛnɛ. Cu gat ni Marial cuɛ riet ɛmɛ lar kɛ cäŋ ɛmɛ nɛnɛ. Ca yɛ bi pa̱r wi̱i̱ ɛmɛn ɛ gat diaal kɔ̱kiɛn ti ci käny kɔɔr kɔɔrun. Kɛ kɛn nɛy te tok duɔ̱ɔ̱r yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ den tok ɛ jɛn. Bi nɛy kiɛn cu kulɛ ben kɔɔrun. Ca wä car kä duɔ̱ɔ̱r duŋ lan gaat kä duŋ wä lɔc kä duɔ̱ɔ̱r bek kä Kuɔth Nhial ruac pɛlɛ. Mɛ cia car a yuö ci Kuoth Nhial a lar in ɣöö a yuö guic kɛ cie ci ria̱a̱r i̱ bɛ jiɛc. Kuoth ja̱ bä mi jal a ruac kɛ nani a lɛ dee cɛr kɛ kua̱c lɔaacdi. Duŋ wä gat wi̱c puɔl mar guic jɛ gua̱c yɛn i̱ diaal te kä Kenya. Jɛ lat i̱ ca lat dee däm ɛ ko̱ jɛn ɛ cia liŋ cieŋ ɛ kä ca nyiman ca nyiman mɛni. Ni lo̱l gat Kuɔth. Ɛ ku a rɛl guic mi guic yɛn ni jɛn ɛ cia liŋ cieŋ ɛ kä ca nyiman mɛ lo̱l gat Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ kɔn ɛ gua̱a̱th thön i̱ guic ɛmɛ mɛ cual i̱ kun puɔc ɛni. Ala wee cakɛ kui̱t ala dee wee cikɛ nuɛri näk. Cakɛ kui̱t ala dee wee cikɛ nuɛri näk. Duŋni ɣöö mɛ jak ɛmɛ ni ka̱n ŋa̱c bɛ kɛ yiël. Mɛ jak ɛmɛ kä Kuɔth Nhial ka̱n ŋa̱c bɛ kɛ yiël. Ka̱n ŋa̱c bɛ kɛ yiël. Mɛ jak ɛmɛ ni bi duer ram mi ku pɛn ɛ dɛrɛ mi nhɔk Kuoth cuŋni. Riet ɛ cɛ lar wut ɛmɛ mɛ cual i̱ lo̱l gat Kuɔth. Biɛ gui̱ni kɛn Kuoth ti nhial ni ciɛɛr ram. Kuoth Nhial la gua̱n nath kär käth kä. Kɛ cieŋ ɛ dan ɛ jiɛc kɛ nyam cual ma dut ɛ cɛ wä lim a dut gurɛ muɔcä kɛ yio̱w a muɔcä kɛ yio̱w a wa dut wee läŋ. Mɛmɛ kɔn kueth wut ɛ cual i̱ lul i̱ ruɛɛni. Mɛni wut ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛ lo̱l gat Kuɔth mɛ cɛ muɔl ɛ nɛ cɛ ɛni wä kän man wä kɔrɛ. Ɛni wä kän man wä kɔrɛ. Ɛni jɛn kä ruadɛ cɛ muɔl bä cɛ wä wi̱i̱ nhiam Salva Kiir. Kä Salva Kiir ɛ kɔn yɛn mɛ dan ŋäcɛ Salva Kiir jiɛɛdɛ kɛn ɛ gɔɔydɛ. Ani ɛ kuäär mal ɛ puɔth. Dee jiökni yɛn ɣöö wut ɛmɛ mɛ cual wi̱i̱ yɛ yɛ. Jiök ɛ jɛ rɔ woc rɛy wec ɛmɔni kɛn gat kɔn diaal tin politician kɔn kɛn ci ŋot rɛy wec ɛmɛ mɛ cual in Kenya mɛni. Mɛ wec ɛmɛ mɛ cual in Uganda cual in ŋot cɛn. In gua̱a̱m guiy da̱a̱ rɔɔdɛ dee Kuoth Nhial ɛ gɛ̈ɛ̈c cin tiek la jɛ a luäkä. Yecu Kritho mɛ dan ca jiök rɔ ji̱n yur rɔɔd piny wi̱i̱ pa̱a̱m mɔni. Di yɛ jiök kä Baibul, Mɛthiu ciök 4. Kä di yɛ jiök bä kä Luk bä. Ca jiök Kuoth ja̱ bɛ jakä bɛ jɛ kä ruac ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi kɛn thaak ɛ tetkiɛn cɛ wee ci raan Kuɔth ɛ dee ɣɔn. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jiök ɣɔn ɛmɔ jiäk ɛ ci Kuoth ɛ ɣɔn ɛ kɛ jɛ. Ɛ ram mi te kä Nairobi rɔ woc ɛ kä Nairobi. Mi cuk lɔcdu pi̱c in gat Nuäärä mɔ lät mi lät gut cual Salva Kiir ɛ jiäk. Wee rɔ kä Nairobi. Duŋni a dut a Nuɔr kɛɛl kɛ jiäk. A dut Salva Kiir. Ci cɛ tän gua̱n ɛ wä jakä kän cieŋ ɛ dan ɛ cɛ dee wä li̱w duɔ̱ɔ̱p buɔɔr. Ko kɛn nɛy ti kɛn ya ŋun ba duec South Sudan kɔn dor jɛn bakɛ lut ŋuan kɛn cɛy ni kä tɛn kɔn da̱ŋ rɛw tini. Diɔ̱k diɛn ma kui̱ luɛl. Ŋuan in wut ɛmɛ mɛ cual Kuɔl ɛmɛ Nyaŋ a kɛn ji̱ cieni tin di̱t kɛ ja̱ŋ elder diaal. Kɛn nɛy däk South Sudan gaat ki̱ni kɛn aŋ rɛy röl ti kɔ̱kiɛn ku kɛn gaat can. Kä ja̱a̱ŋ ku kɛn kɛ la näk ku kɛn kɛ la wa̱a̱ kɛp wi̱i̱ caarä. Ku kɛn gaat Nuäärä can ku kɛn la wa̱a̱ kɛp wi̱i̱ caarä inɔ bä kä tɛɛt. Nɛy ti ci mi̱i̱r. Dee jiök wec Nuäär in gɔaa. Nɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te ci kɔn jakä wec cɛ cak. Lät duɔ̱ɔ̱r kä Bentiu ba ji̱ nɛn wec Nuäär kɛɛliw. Lät diɛ dhɔr ji̱ Keny ba ji̱ nɛn wec Nuäär kɛɛliw. Lät diɛ kä Pangak ba ji̱ nɛn wec Nuäär kɛɛliw. Lät diɛ kä Lɔw Nuäär ba ji̱ nɛn wec Nuäär kɛɛliw. Kɔn cuanɛ rɔ̱dan puɔt. Cieŋädan yɛ ti̱emɛ nɛmɛ gaat Bentiu. Mi gɔaa mi cia la̱t. Yɛn i̱ diaal te ma yɔm mi tɛth lɔcdä kɛ yiëk ɛ jɛ mi cär kɛ tämɛni. Mi ci gua̱n jiäŋ lɔcdun dee rɔ jakä bum. Cieŋä ca buɔ̱n inaŋ kä Nathir. Cu jɛn wä buɔ̱n dɔ̱ mi wakä naŋ ba ma yɔ̱t ni ca ma yɔ̱t la thuɔ̱k. Mi bia dee wi̱c jɛ dan. Ɛn jɛn ma jɛ cia yɔ̱t. Ay ɣöö mi nyieeny kɛn kɛn a thialɛm guɛny rɔ̱dun gaatkä. A ko̱r ɛmɔ wä. Kɛ ko̱r kumɛ ciɛ ko̱r ran. Ëë dec kɛn ëë dec kɛ yieth. Thil mi naŋ kɔn thi̱n kɔn ɣa̱li. Yɔm wä ɣa̱li ja̱a̱n wä ben bia rom kɛ. Cia mi gɔaa cia la lɔ̱ŋ ciɛ mi dee bath wi̱i̱dɛ. A dhɔran a ca däk. Mi ci raan mi jiäk la̱t cäŋ ni an mama mual diaal mi tiɛ mi ci lɛ lɛl kɛ thok dee cä lɛ guɛl. Gat kä jiök mama mual diaal ji̱n ci guɛl mama wërä nɛ wërä nɛ. Cäŋɛ dan bä duŋ nyamɛ mɛ ba yɛ bä loc. Nyamɛ la ŋa̱ kueth la ŋa̱ cɔl ɛ man ŋa̱t i̱ man culi diaal. Ci dhɔl i̱ jiök mama mual diaal. Ji̱n i̱ jäl kɛ nɛy kɛn la nyamɛ ka la tɔ̱nä. Kɛ kɔn cikɛ kɔn mɛn. Cäŋ cɔl ɛ ji̱ nɔnɔ lɔcdu a cia jiäk kɛ kɔn wuni ci kɔn mɛn ji̱ la cɔl ɛ nɔnɔ cuc ɛ loc kä media. Video ma kuël li̱t cä delete. Kä gat ɛ yɔt ɛ kä ciɛ gat ɛ kɔn ji̱ keny. Cɛ dee guic ɛn ɣöö dee duth kuɛthä. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ gatdä. Ɛ Kuoth Nhial puɔthä. Ɛn muɔɔr run kɛ thuɔ̱k. Ɛn am la luäk ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci gaat kä ŋä jiök ɛnɔ cɛ delete. Kɛ ŋa jɛ kɛ gaat kä pi̱c. Mi cɔal kɛ ŋän ɛnɔ thilɛ duer mi yɛrɛ. Dɔ̱a̱ŋ lɔcdɛ la man ya bo̱r jiök kä gaat tɔ̱ bikɛ win. Dec malä, dec in bo̱r bɔy path. Dec in gɔaa cɛl in pär kɛ jɛ, dec in nhɔk rɔɔdɛ kɛɛl. Yɛ ca dääk gaat kä. Ya bo̱r jiök kɛ liw yɛ ca dääk ni kä Bentiu. A bän dhɔr ji̱ kɛny. Ni kä Pangak a wäkä lɔw Nuäär. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn mɛn diaal yɛn ɛ Pangak pan tɛ tëë köök tɛ rɛw. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ ɛn cä lat cäŋ ɛ dan. Mëë dan rɛy wec mɔ kä Pangak la jiäŋ nɛy kɛ dhol tɔɔt mi cual i̱. Dɔ̱ŋ bi cuël tim yɔ cä ciet la pa̱r wiec. Cuarɛ pa̱r gat amac. Pa̱r gat amac jɛn ɛ la jäk ɛ nɛy. Na käm nyin kiɛn kä dhɔl. Go̱o̱nɛ ciek kɛl kä yɛn mɛn Pangak. Bi cuɔ̱ŋ kɛ man mɛn wä diaal kui̱ döör bi yɛn kuän gan kɔn thal yɛn. Go̱o̱nɛ ciek kɛl kä mɛn lɔɔkä bi cuɔ̱ŋ kɛ man mɛn wä diaal kui̱ döör inɔ kä Bentiu bä nɔnɔ kä ji̱ käny ja̱ thi̱n. Kä ji̱ käny tëë thi̱n. Kä Pangak bä tëë thi̱n ala wut. Jɛ la min ɛ nyin kɔn dät kɛ jɛ. Rɛy rɛw nuäär te bi nɛ jek bä nyaatdä ni nyadɛn bä go̱r. Ba kɔ dunda ti ci nɛ kɛ rɛl kä bi nɛ kam gaat kɔ ba gaat kɔ wä thal kuän. Nyandɛ wä bɛ la ni ti nɛ kɔn dɛn ni nyin kɔ thok bä kɛ. Dee jiök ni wä mi ji̱n cieŋ nuäärä. Raan kuan nhial rɛl ci te jɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱r bä rɔ diw kuän nuäärä. Nɛ mɛ ko̱r mi tɛɛr kɔn kä Kuoth Nhial jaak kɛɛl kɛ kɔn. Cieŋɛ da̱a̱n lo̱ŋ ci lɔcdä tɛth kɛ gaat kɔn te jɔɔ Jubɛ. Mëë ci kɛn go̱rɛ ci kɛn jiäk mëë cä gurup da mëë cä bɛ lɛp. Ɛ ram mi lɔcdä dɔ̱ŋ ala jɛn kɛ ɣöö diɛl nuäärä. Bä nyin kä yuɔr piny ma gaat i̱ cukɛ yuɔr. Kä dee jiök bä yɛn gaat kä diaal nɛ mëë duŋdan kɔn diaal kɛɛl. Mi tiɛ gaat nuäärä mi ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi duŋda aŋun aŋun ɛ nhɔk nɛy ci nɛy lo̱k. Ciɛ duŋ män kärɔ̱. Jɛn ciɛ dee ɣöö mi tiɛ mi duec yɛn bä yɛn wuni bi nɛy te da thop yɛn. Ɛn dee dam kɛl dee la tɛth luɔc kä Australia mi la lɛt ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛ cɛ yio̱w jakä gua̱th dhaŋ diɔ̱k. Ciek cɔal Elizabeth Ruth. Jakä Australia. Mëë cɛ liŋ ci nɛmɛ tuɔɔk cuɛ yio̱k ɛ jakä gaat Pangak. Cuɛ yio̱k ɛ jakä dhɔr ji̱ kɛn. Cuɛ kä nyɔk ɛ jäŋni ɛ gaat Pangak. Elizabeth Ruth kuäär mal ɛ puɔth ji̱. Ci la dan cɛ rɔ nyɔk ɛ jiec. Canɛ gaat kɔn kä Lɔw Nuäär canɛ kɛ guil. Yio̱k ku ti cia tim i̱ ɣöö di kɛ kɔk ja̱th kiɛ di yuɔr piny gua̱a̱r duëëlu ŋun kɛ go̱o̱ri jɛ. A Kuoth Nhial puɔth gua̱a̱r dan ti cɛ. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɔn ti nɛ Kuɔth Nhial ɛ banɛ bä lat. Ɛ tɛ video dan bɛ cu gäk ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn ɛn mama dun mal diaal.